Наһаа элбэх сиргэ ыытаһыртылар дии, по слухам. Тугу? Алросаҕа да ыытаһатаатылар, Роснефтька да ыытаһатаатылар. Вот это тугуй бу все-таки дезинформация дуу, эбэтэр маны какие-то вот причиналар бааллар этэ Вот журналистар дьыалаҕа туох буолла? Журналистар да. Да, үлэҕэ таҕайаан быыбар кэнниттэн тугу даҕаны хуруйарга суох буолан интэриэһинэй тема суох буолан да ва төбөҕүттэн айа-айаҕа суруй хуруйаахтыр буолла. Ыыта хатааҥҥыт. Хуруйаахтыр буолла. Итиннэ туох да причина суох этэ на самом-то деле. Миигин народ уһатты сылы ылбыты уһатты сылы манна олорор үлэлиир былааннаахпыт. Онноор президеҥҥэ турбатаҕым дии. То турбаппын эппитим батыр итайбакки бар. Вот по делу те Максимова тоже комментарий берятта. Өмөтө хомойобун эрэ, конечно, тиирдик суут ураатаххыбыт, то тиирдик суут буолбута уопсайынан. Это хомотор ба Афанасий Николаевич биһиэхэн туманна мин бээтин киһи бээтин уруккатын билэр киһим буллаат. Хомойуу хайын урукку хаһан баарар били урукку дьыалалар иһин биир иэстэбиллээх да диэххэ сөп урукку дьыалалар иһин биир итиирдик хаалбаттар хаһан баҕарар. Ону ол кэмигэр экономическай баҕар туора сыһыаннарга сыыһа таххыбыта билигин итистэҕэ дии. Итиннэ билигин этим дии көтөхөтөн улахан политическай туохтан ол подоплека суох мэхнаматтан основной ити билигин уже экономика өттүгэр все-таки билет туох да диэбит иһин Афанасий этиэн этэрдээхпин итиннэ безупречная сделка ботах буола кини оҥортообут туохтара биир-икки туох ботах момент ботах ону Нет, это дакаастаныахтаах Ото дакаастанылан суут дакаастанылаатах булан предъяталан эмиэ приговор Ото суут суут ураан биэхадахна дьүүллэр кэхпусу мин позициям уруккатын билээт суут ураа мин уһут ураан кытта хөбүлэһиэхпин сөп хөбүлэспэппин диэхпин сөп окон хин бир толоруохпун наада Оле суут ураа суут ураа. Ону билигин, конечно, адышуа адвокаттардаах игин киһи ааһынан атын тааны уураах таҕыстааны мин улаханнык соһуйуом буо. Монополическай дьон подоплека буох диэн. Это билиҥҥэ түөр уже это урукку экономическай вопростары уруккаттан хайааннар. Конечно, кэмигэр онно политика буола сылдьыбыта буолуо, Афанасий бэйэтэ да политическай туоху көһөрө сатаабыта. Вот, ну, итидик вопрос бир экономическай түттэн суут уураахтаан будук буруй баар эбитен таһаран уураахтаатаҕа Ону билигин кини ол Тотюха били политический вопрос кэскэтинэн көһөрөн аатыах, наоборот кини буруйа хоппун дир буоллааны сууттаһан халгы бэтин дакаастыахтаах буолла. Кырдьыгын дакаастыахтаах. Куоракка наһаа мероприятие культурный, развлекательный мероприятие боҕото бар, а реальных дел освещение даҕаны, ону туоҕутунан даҕаны мөлтөх дииллэр. Кимне Дьон? Мия дьон эмиэ атын иһэрэ. Дьон үчүгэй куорат хайдан иһэр дииллэр. Истиэхин баарар гынып этэллэр буолла. Хо. Мин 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 просто дьоннору кытта кимнээҕэ баар элбэхтик көрсөбүн. Бүгүн ити, например, аварийщиктары кытта көрүстүм. Аварийщиктары кытта, например. Били аварийный дьиэлээхтэри кытта, туохтаахтары кытта. Түрдээн махтаналлар. Хаһан да быһарылата урусса быһарыланнар бу харбаш илэтин көһүнэр эбит диэн. Онно ти погорелистер хаһан көһөллөр Борисовкалар. Борисовкаларга биһэппит балааны балааны ырлы көһөрүөхпүт диэн. Умайбыт ити умайбыт дьоннор да да. Онто хорохто хаччыналлар, олор хаччыналлыахтар уже отон ылан ылан эрэллэрэ буолур. Хаччыга билеспиттэр.